Selamat pagi, murid-murid. Coba lagi. Selamat pagi, Cikgu. Baiklah, duduk. Terima kasih, Cikgu. Hari ini Cikgu akan menunjukkan satu video dulu sebelum kita mulai kita punya pembelajaran. Jadi sudah menonton video tersebut. Baiklah. Semua coba. Siapa pernah menonton film ini? Tidak pernah? Aduh, Cikgu sudah. Sudah tidak. Jadi, Cikgu akan menyatakan beberapa soalan kepada pelajar, tapi jangan risau, jawapan itu tidak salah, tidak betul. Berdasarkan perspektif semua murid. Jadi, soalan merupakan juga macam apakah message yang disampaikan terkait pada filem itu? Sahabatan, bagus. Bersatu padu. Coba nyatakan satu contoh watak atau situasi dalam trailer tersebut yang tadi. Yang ringkas nggak? Tak perlu panjang-panjang. Dapat situasi konflik dengan salah seorang ahli dalam terapi atau membelot sahabatnya. Nanti. Baiklah. Adakah film tersebut yang tadi itu menyebabkan kamu semua macam ingin rasa mau menonton film itu? Masih macam terus kamu menonton. Sebab tadi 2 minit kan? Kita mustahil bahkan 2 minit dah satu wayang. Jadi ada macam rasa ingin menonton lagi. Ada? Bagus. Sebenarnya itulah pengait. Tapi kalau dalam konten itu pengait. Dan ada beberapa lagi yang iklan awal. Jadi hari ini Cikgu akan mengajarkan kamu tentang pengait dan iklan awal. Kan ikatan 3 sudah kan? Anda buat karangan nggak? Sedikit ya. Betul. Tak apa. Sebab Cikgu tahu
kamu semua pandai sudah asas bab karangan dan dari segi pendahuluan. Tapi itu yang ringkas. Jadi cikgu akan mengajarkan dua teknik supaya menaik tarafkan pendahuluan karangan Anda. Dan yang tadi bersatu padu betul, sebab yang menentukan tema kita yaitu perpaduan dan keharmonian negara. Dan topik hari ini merupakan suka menulis. Oke, kau suka menulis tak? Tidak. Tidak? Apa? Selepas itu ajar teknik-teknik itu, mungkin kamu pandai juga suka menulis. Jadi, cikgu akan ajar ayat terkait dan ayat ikan awam. Ini akan menyebabkan meningkatkan impak karangan Anda dan dari segi pendahuluan. Jadi dalam slide-slide ini semua pelajar akan memahami konsep apa itu ayat terkait dan ayat ikan awam dan mengetahui fungsinya. Seterusnya pelajar akan belajar menggunakan teknik tersebut yaitu ayat terkait dan ayat ikan awam untuk membuat karangan. Tapi jangan risau, bukan seluruh karangan. Cikgu akan fokus kepada pendahuluan sahaja. Baiklah, kita beralih ke slide yang seterusnya. Apa itu ayat terkait? Ada? Ada jawapan? Ada? Apa cikgu akan memberikan definisinya itu. Ayat terkait merupakan ayat pembuka bagi apa? Yang menarik perhatian pembaca dan menjejakkan konteks kepada karangan. Jadi, apakah selalu yang berada dalam ayat pembuka? Isikah, penutupkah, atau pendahuluan? Esther? Betul. Itu sebabnya juga akan ajar buat teknik itu dan menggunakan dalam pendahuluan. Jadi fungsi itu ayat terkait yaitu menarik perhatian siapa? Pembaca dan guru supaya dia dapat lebih menarik perhatian guru untuk membaca karangan kamu. Contoh-contoh ini, apakah yang berlaku jika setiap tindakan kecil kita boleh mengubah masyarakat? Itu salah satu teknik, bukan teknik, elemen dalam ayat terkait. Nanti juga akan ajar sebab ada 6 elemen. Ini adalah satunya. Okay. Sebelum itu akan menjelaskan jenis-jenis ayat terkait, yaitu elemen. Ada 6. Yang pertama, cerita atau kisah pribadi. Jadi, itu bagi contoh lah. Saya terkejut melihat jiran membantu tanpa diminta. Jadi, dalam elemen ini, dia berdasarkan situasi yang benar, yang pernah berlaku pada semua murid. Jadi, semua murid boleh menggunakan kisah sendiri atau pribadi untuk menyimpankan dalam karangan Anda. Yaitu antara satu teknik ayat terkait. Jadi, yang kedua, soalan mencetuskan. Nah, yang tadi yang cikgu berikan contoh kan, sebab ada apa? Tanda soal. Nah, jadi tanda soal itu menunjukkan soalan mencetuskan pembicaraan, yaitu yang berjenis soalan. Contohnya, benarkah Anda terfikir mengapa? Nah, kalau yang ini cikgu paling suka sebab senang, ringkas. Dulu semasa cikgu dalam sesi persekolahan kan, itu selalu guna ni. Contohnya, kalau karangan memberikan contoh langkah-langkah
langkah untuk mengeratkan hubungan silaturahim. Jadi, cikgu akan menulis, jadi apakah langkah-langkah untuk mengeratkan hubungan silaturahim? Itulah ayat pengait yang berjenis soalan. Dia menarik perhatian, dia menyebabkan pembaca itu berfikir. Jadi apakah yang langkah-langkah untuk mengeratkan hubungan silaturahim? Jadi baru kamu masuk isi untuk menunjukkan isinya. Yang ketiga, yang statistik, fakta. Ini mungkin Esther suka lah, kan Esther suka kira-kiraan kan, tengok berita, lalu tengok yang nombor-nombor. Jadi ini memang sesuai lah untuk Esther. Contohnya, tahukah Anda gotong royong dapat meningkatkan perpaduan komuniti sebanyak 80%. Ini berjenis statistik dalam nombor-nombor. Contohnya ini ada nombor hanya 1 daripada 10 tahun. Lebih 700 jam video dibuat live. Jadi kalau ada nombor dalam ayat tengah itu, dia beralihlah ke dalam statistik atau fakta. Yang keempat, elemen yaitu petikan atau tabijak. Sebenarnya yang elemen petikan tabijak serta pernyataan berani dia lebih kurang sama. Yang macam ayat yang berbunga-bunga. Contohnya, bersatu kita teguh, bercerai kita penuh. Perpaduan bukan hadiah, tetapi usaha setiap hari. Kalau yang ini, satu bangsa, satu hati, satu Malaysia. Jadi ini selalu akan mendengar masa contohnya kempen-kempen yang politik lah dalam kempen-kempen. Jadi kalau ibu bapa pernah bawa kamu semua pergi kempen-kempen, kadang-kadang kalau kamu berfokus, kamu akan mendengar ayat-ayat yang begini, yang berbunga-bunga untuk menarik perhatian. Contohnya macam hari selepas minggu lepas tu ada undian kan, jadi mereka mungkin ada beri ayat-ayat pengat untuk menarik perhatian, untuk menarik pengundi supaya dapat undi. Yang kedua, deskripsi atau gambaran hidup. Ini sangat sesuai untuk kita. Kenapa? Kita sudah baca novel kan? Ya. Ya, yang kira gambar-gambar kan memang semua teks saja kan? Ya. Tak? Betul kan? Nah, ini sebab kalau yang sudah baca novel, dia punya imajinasi sangat kuat. Jadi, yang ni murid-murid contoh akan berimajinasi satu situasi yang menarik. Jawab yang pemula sudah. Situasi itu, contohnya laluan kampung bersih. Ini kampung KM kan? Tambah itu. Contohnya laluan kampung Kota Maru bersih selepas bentuk bekerjasama membersihkannya. Ini contoh deskripsi atau gambaran hidup. Jadi inilah 6 elemen. Kita akan risau. Ini berdasarkan perspektif murid masing-masing. Tidak semestinya mesti ini lebih banyak markah atau yang deskripsi. Tidak. Semua sama saja. Kamu hanya perlu pilih satu elemen. Yang kedua, itu akan memberikan tips lah, atau cara menulis ayat pengayak. Sebenarnya dia senang saja sebab dia lebih kurang 1 hingga 2 ayat. Betul? 1 hingga 2 ayat. Jadi dia perlu pendek dan jelas. Dan mesti sesuai dengan nada karangan. Kalau karangan konteks itu berformal atau lucu atau serius, mesti selaras. Jadi gunakan suara aktif dan mesti berkaitan dengan idea utama karangan. Jadi kalau contohnya idea utama, langkah-langkah yang tadi mengeratkan
dengan silaturahim. Jadi tulislah yang berkaitan. Jangan tiba-tiba tulis kesan-kesan atau terima kasih. Contohnya kesan-kesan kebaikan, keburukan bagi keburukan sains dan teknologi. Contoh. Jadi mesti kreatif lah. Jadi yang kreativiti ini yang tadi cikgu terangkan, kamu boleh menggunakan 6 elemen tadi itu dan menggunakan ke dalam Anda. Jadi ikut kreativiti masing-masing. Contohnya yang tadi ini contoh. Jadi yang teknik kedua yang lebih ringkas. Apa itu ayat iklan awal? Jadi dia punya fungsi juga lebih kurang menarik perhatian, tapi dia berbeza sedikit. Contohnya, ini definisinya. Ayat iklan awal adalah ayat pendek, jelas, dan menyuruh untuk menyampaikan message positif. Jadi yang tadi ayat pendek itu menarik perhatian. Ini ayat iklan awal menyampaikan message, ya, menyampaikan. Fungsi dia, jadi menyampaikan message dan mesti jelas dan dia juga menarik perhatian dari segi seruan kecakapan. Kamu boleh menekankan nilai moral. Contohnya yang boleh ikut tema kita yaitu perpaduan dan keharmonian negara. Kamu boleh memberikan hormat dan menghormati, menolong dan dunia besar satu pan. Contohnya, hormati perbezaan, bina keharmonian. So, adakah ini menentukan tema kita? Ya, kenapa? Menghormati dan bina keharmonian. Betul. Yang ini cikgu menciptakan diri sendiri lah supaya lebih senang untuk menggunakan dua teknik itu dan menggunakan dalam karangan yaitu teknik suka. Sebab masih ingat kan topik kita tadi? Betul, Esther, suka menulis. Sebab kita bilang suka kan tadi. Yang pertama, jadi yang suka ni, dia akronim. Dia bukan maksudnya suka menulis. Dia akronim. Yang S bermaksud senang dihafal dan dipahami. Jadi, yang dua teknik itu, ayat pengait dan ayat iklan awal, mesti senang dipahami dan senang dihafal. Jadi, yang perlu ringkas, jelas dan mudah dipahami oleh pembaca atau murid. Tak perlu susah-susah. Contohnya, eratkan tangan, eratkan. Apa maksud eratkan tangan? Kaki. Ringkas kan? Ini menunjukkan sudah menarik perhatian. Yang kedua, unggul. You atau perkataan lain yaitu berkesan. Yang itu berkesan. Jadi pastikan ayat, dua ayat itu menarik perhatian dan mempunyai impak. Jangan dia tiada impak, dia tiada kesan. Contohnya satu bangsa, satu hati, satu Malaysia. Dia menunjukkan kita bersatu padu, mesti bersatu padu, itu satu Malaysia. Yang kedua, yang ketiga, itu kreatif. Macam yang tadi, yang fungsi itu mesti kreatif. Gunakan ide kreatif, unik atau lucu. Walaupun lucu, tapi mesti berkaitan dengan tema dan topik untuk menarik minat pembaca. Contohnya, soalan proaktif. Adakah kita mau hidup bersatu padu? Jadi ini akan menyebabkan pembaca itu murid atau murid berfikir, adakah kita betul-betul mau hidup bersatu padu? Kan tidak perlu. Lepas itu baru dia baca punya konteks karangan. Baru dia tahu, oh ini sebabnya, itu sebab. Yang terakhir itu aktif. Yang mengajar. Dua ayat ini
dia harus mengajak membaca. Dalam mengajak, dia juga perkataan itu menarik perhatian, yaitu bertindak atau berfikir, lebih kurang juga sama dengan fiktif. Contohnya, mari bersama-sama mengamalkan sikap tolong-menolong dan bekerja sama. Dia mengajak pembaca itu, macam marilah bersama-sama mengamalkan sikap tolong-menolong. Dia mengajakkan, dia suruh, dia menyuruh. Jadi dia lebih kurang dari segi ayat iklan bawah, sebab dia menyuruh, dia menyampaikan message yang baiklah, yang positif, jangan buat yang negatif. Jadi cikgu akan menunjukkan dua contoh pendahuluan. Kamu baca dulu lah. Esther, jubah tegak. Yang mana satu yang lebih kuat atau yang lebih lemah? Sebab di dua dia lebih kurang sama, tapi ada yang satu kuat dan satu yang lemah. Yang pertama lebih kuat. Apa? Bila kita tengok jawaban, sebenarnya yang pertama ni dia lebih lemah. Berdasarkan kalau visual kan, kau boleh nampak tak? Ini macam lebih panjang kan? Jadi seluruhan lebih panjang kan, lebih bagus. Ini mesti betul lah. Tapi apa? Cikgu akan menunjukkan sebab. Sebab yang kuat tu, dia ada menggunakan ayat pengait dan ayat ketawa. Contohnya, perpaduan adalah asas utama yang menjamin keharmonian dalam sebuah negara. Berbilang kaum seperti Malaysia. Ayat ketawa, oleh itu setiap rakyat perlu memainkan peranan untuk mengukuhkan perpaduan agar negara terus aman dan stabil. Jadi ini dia tambah ayat. Sebenarnya lebih kurang dari teks, tapi dia tambah ayat untuk ayat tuhan dan ayat iklan. Ya, jadi apa? Diberikan waktu satu betul lagi. Ki jubah tekan yang mana satu lebih lemah atau satu yang mana satu yang lebih kuat. Masih belajar. Ibu pun masih belajar. Pendahuluan kedua lebih What? Apa? lebih kuat. Betul. Kenapa? Sebelum tinggi menunjukkan jawaban. Sebab pendahuluan kedua menggunakan ayat dan ayat Oh, jadi komponen pasti. Yang mana satu ayat itu mengait, yang mana satu ayat itu yang kamu rasa ayat pertama, ayat terakhir, ayat pertama. ayat apa? Ayat pertama. Ayat Tengok, bangun dulu. Betul. Tepuk tangan. Anda sudah mengenal pasti ayat pengait tak? Jadi selalu kan ayat pengaitan kan fungsinya ayat pembuka. Jadi selalu ayat pengait yang ayat pertama aja dalam pendapat keterangan. Jadi memang senanglah untuk mengenal pasti. Tapi yang tidak dapat mengenal pasti, tanpa belajar pelan-pelan dulu. Dan yang ikan awam dia di mana-mana aja, tapi selalu dia di yang akhir. Kenapa? Supaya dia menarik perhatian pembaca atau murid untuk meneruskan membaca keterangan. Aktiviti kita hari ini
Itu mau kamu buat kumpulan lebih kurang 3 hingga 4 per bulan. Nah. Sudah? Sudah? Oh, baiklah, sudah. Oh, masing-masing cek. Kawan pun baik. Baiklah. Jadi itu perlu satu waktu untuk membaling dadu ini untuk mendapat 6 elemen itu. Kalau ada mesej perpaduan, seruan, contoh situs, kata posa, soalan retorik dan nilai-nilai lain. Jadi ini dadu tenangkan. Jadi selepas waktu kumpulan membaling dadu itu mendapat memfoto menunjukkanlah soalan. Jadi siapa wakil kumpulan? Selain kau atau Jack? Saya. Kau kan? Baiklah. Nah, satu yang pertama apa ni? Research perpaduan. Ini. Apa 5? Apa tu? Soalan retorik. Nah, ya. Jadi saya akan bagi kita 1-2 minit lah. Sudah? Ya. Baiklah. Jadi sebelum itu, cikgu mau buat satu aktiviti mini. Kalau dalam translasi English yaitu pass the paper. Kalau dalam bahasa Melayu serahkan tersebut. Jadi apa boleh buat? Baca hasil kerja kumpulan lain. Lepas itu tulis ke ujian atau beri komen, beri cadangan atau macam penyampaikan. Yang ketiga yaitu hantar hasil kerja kepada kumpulan lain lagi dan terima hasil kerja baru. Selepas itu ulang langkah pertama hingga 4. Selepas siap, serahkan lembaran kerja kepada cikgu. Sudah? Sudah? Lagi dan jadi. Sudah? Bagus. Jadi maka cikgu akan menunjukkan dalam konsep. Jadi yang seterusnya yaitu aktiviti kita yang lebih tinggi dan pasti, yaitu pendahuluan karangan. Anda perlu menghasilkan satu pendahuluan karangan dengan menggunakan sekurang-kurangnya 1 ayat bait dan 1 ayat. Ayat apa yang kedua tu? Ikrar awal. Betul. Ini merupakan aktiviti berindividu, bukan kumpulan. Jadi Jack dan Siti mesti berpisah. Boleh. Silakan. Kalau sempat boleh buat lagi buat. Sudah keluar. Rajin.
mau. S sudah siap. Bagus. Ibu siap. Kira Jack. Sudah nggak? Siap ini. Sudah nggak? Betul? Betul. Betul? Lepas ke aktiviti juga buat bulatan di depan. Ambil kerangan anda, berdiri di depan. Mau dibuat dua bulatan, yaitu satu bulatan luar, satu bulatan dalam. Lepas itu, setiap murid membaca pengakuan mereka kepada rakan dalam bulatan. Contohnya ini si Jack. Nanti kalau fokus ini kau, ini si Jack. Jadi kau baca undangan anda kepada Jack. Jadi macam berilah cadangan, beri komen dan sebagainya. Ujian pun boleh. Lepas itu murid bulatan di luar dia kekal lah. Tapi yang bulatan dalam gerakan bergerak satu langkah ke kiri atau kiri ke kanan. Anda mengenal pasti kiri dan kanan. Langkah ke kiri. Ada kan? Untuk berpasangan dengan rakan bahan. Contohnya ini si Jack, ini si Ki. Jadi Ki lah yang pergi ke kiri. Mungkin dia berpasangan sama si Esther, si Flo, berdasarkan pelatihan itu. Paham tak? Boleh paham? Paham. Buat dulu tak? Sekian dalam. Aku dengan si Jack dulu. Si Jack dulu. Baiklah, bacalah undang-undang macam pembentangan kecil. Tetek, pasang sudah tamat, tukar pasangan. Oke, pergi langkah ke kiri, baca, teruskan. Ulang enggak? Ulang. Bersama kita tunggu ketua. Pada merupakan asas kepada kami di negara. Apabila semua rakyat saling memahami dan menghormati kebiasaan masyarakat akan menjadi Sudah pagi komen. aktiviti seperti berguna Berdasarkan hasil kejelasan pada dilakukan sama-sama kalau ada tempat untuk dikaitkan dengan Ada pendapat saya lah nanti kok. ya Semua itu juga ada ayat pengaitnya sama ayat penawar. meski kalau tidur kan tidak saja. baiklah kelas sampai aktiviti sampai sini saja lah. Sila duduk semula dudukan masing-masing. Belum tamat belum tamat. Jadi baiklah cikgu bertanya beberapa soalan. Berapa teknik yang cikgu sudah ajarkan? Berapa teknik? 2. Yang pertama Ki. Betul. Jadi kalau kurang satu ayat mulai. Go. Yang kedua. Ayat iklan awal. Yang tadi cikgu ada yang teknik cikgu kan. Teknik apa tuh tadi yang ingin cikgu ajarkan? Suka. Masih ingat kan? Akronimnya. S maksud apa? Itu apa? Masih ingat kan? Senanti hafal. Betul?
Semua sudah? Yes. Apa? Yes. Betul. Betul, Ki. Si cek punya jawaban kan? Yang malu. Sebelum itu, Ego berikan soalan-soalan refleksi supaya murid mengimbas kembali lah apa yang sudah dipelajari. Tapi Ego tidak akan menemukan jawaban Anda. Jangan risau kalau yang tidak paham, Ego akan tahu yang jam. Ego tidak akan memalukan Anda. Jangan lupa tulis nama di belakang supaya Ego tahu siapa punya. Enggak. Ya, sudah. Pasangan berbahaya. Oh yang tadi jangan lupa bagi ibu juga yang tadi activity yang penghasilan tanda penghasilan. Baiklah, itu saja akan terus yang soalan refleksi ini. Jadi kelas kita sampai hari ini. Wow, ke kelas.